Nos ta trahando riba kuadro finansiero multianual. E ta un proyekto grandísimo, e ta un proyekto ku ta ku su base ta un modelo pa proyektá gastunan di salú. Pa promé biaha e ta wòrdu trahá na Aruba, e ta tumando su tempu pa nos tin den kas tur dato ku nos tin mester. Pa ku e modelo, solamente bo tin ku pone esaki den un modelo. I esei ta tumando su tempu. Nos a forma un komishon di ekspertonan paden di AZV i pafó di AZV, pero tambe nos a forma tambe un grupo, loke nos ta yama un klankbordgroep, un grupo ku ta monitor e modelo akinan, ku ta indiká ku nos ta riba bon kaminda, pasobra ta trata so ora bo ta traha un modelo, bo ta hasi diferente assumpties, mi riba na palabra aki na papiamentu. Anto ta importante pa bo por spar ku bo koleganan ku ta eksperto riba e tereno akinan. Tambe nos ta sigui traha riba fortifikashon di e kuido di promé liña. Nos a mira un desaroyo akinan, manera bo sa wak a habri e sentronan di dòkter di kas na hospital, loke ta yama HUD, dòkter di kas bou un dak. Próksimamente na IMSAN tambe ta habriendo uno na San Nicolas i tin mas desaroyonan. Nos ta mira ku e próksimo añanan nos ke impulsá i promové pa bo forma e tipo di sentronan akinan ku lo tin ku bai perkurá pa un ampliashon, pa un mihó akseso na e kuido dor di ampliashon di e oranan, pues ya no solamente di 8 pa 4 òf pero mas ora, pa asina nos baha e preshon tambe na e emergensia na hospital i na IMSAN. IMSAN tambe ta habriendo próksimamente e huisartsenpost, manera nos tin na hospital, nos tin banda di e emergensia e dòkter na warda, na San Nicolas tambe tin esei. Tur esei den kuadro pa fortifiká e kuido di promé liña. Nos ta den introdukshon di tarifa, tarifanan di NZA. NZA ta para pa Nederlandse Zorgautoriteit, pa loke ta trata e laboratorionan, tarifanan konforme merkado. Nos ta expect e próksimo lunanan esaki ta bai keda introdusí. Nos ta den e trayekto di intensivá e kooperashon entre IMSAN ku hospital i tambe, por último, nos ta bezig ku e lisitashon pa kuido den eksterior. I esei tin ku perkurá pa nos fortifiká mas un ainda e kuido, redusí e dianan di espera na Colombia, so esaki ta pa ku Colombia. Ya nos ta den un trayekto kaba di mehorashon kaminda ku nos ta screen pashèntnan di riesgo promé ku nan yega Colombia, pasobra nos tabata tin e situashon kaminda ku pashèntnan di riesgo ta yega Colombia i no ta kla pa haya e tratamentu. So bo tin ku stabilisá e kondishon di e pashènt pa despues e risibí. Entonces e ta keda e ta keda 2, 3 siman èkstra gewoon riba medikamento pa e stabilisá su kondishon. Lokual nos no a pone kinan aki riba, pero nos ta bezig kuné tambe den kuadro di fortifikashon di promé liña. Nos ta kuminsá dentro di poko ku evaluashon di e aksesibilidatnan di dòkternan di kas pa ku nos aseguradonan i wak nos por sostené e dòkternan di kas pa mehorá esaki. Esaki ta den kuadro di un rapòrt ku a traha na 2019 di nivel ku a duna diferente rekomendashonnan. I tambe nos tambe ta kuminsá un kampaña pa nos promové, pa nos atendé aseguradonan ariba e responsabilidat ku aseguradonan tin pa sigui tratamentu. E no sigui tratamentu ta kousa hopi iritashon den e sektor, pero na final di dia tambe ta kousa mas daño na salú di aseguradonan. Eseinan nos ta trahando riba dje e próksimo lunanan, manera keda anunsiá tambe ayera, 5,5% entrante 1 di mei a keda eliminá. E reto ei nos tin ku bai atendé kuné tambe, so nos tin ku bai wak for di e presupuesto ku nos tin e aña kinan, ku ta un plafòn di 474,5 mion florin, ku nos ta bai ta pone e medionan disponibel pa duna bèk na e sektor un 14 mion florin bèk.